Sakantikon rimchaksoa ia Garo Mix Local channel-ona. Indakemna da·alni video-de ian, jerangan angni 50,000 subscriber ong·ani gimin ka·sabee angko mande ra·bee ia somaini bako mitelpilaniko dakatahachim. Dingtangmancha na·simang sakantinan mesokatgen, sawa sawarang mitelani congratulation video-rangko tariataha. Indakemna ripengrang, iako aganatna skang na·simang sakantinan indake bang·gija mol·molatchengna. Jerangan na·simang angna ka·sabee video-rangko tariatahachim, uarangni channel-ko na·simang sakantian dakchakatna gualpanabe. Jerangan angna congratulation video tariatachim, uamangni video-ni link-koba anga ia description-o on·atgen, na·simang re·ange check ka·emna sakantian support ka·atpachina inemna mol·molaniko on·atenga. Aro gital mande ong·genchim ong·ode na·simang angni channel-koba subscribe ka·emna like ka·emna donatchina. Indakemna jerangan angni 50,000 subscriber man·ani gimin kusi ong·emna congratulation video-ko tariatachim. Da·o an·ching joljol uamangni agananiko knangna, na·simang sakantikon mitela. Congratulations Garo Mix Local channel-na, da·alo 50,000 plus subscribers-ko man·ani gimin. Iandake na·song mikkangchiba ga·su ga·sugipa video-rangko bini channel-o na·song man·sogen, update news dakgipa video-rangko. Grinison Marak family-oni namgipa sikaniko on·atpaenga, kusi ong·paaniko on·atpaenga, congratulations-ko on·atenga. Indake mikkangchiba namnamgipa video-rangko upload ka·angchina, ian Grinison Marak family-ni sikani ong·a. Pulsatai, congratulations. Congratulations, Garo Mix channel. Nang·ni 50K subscriber man·anina angaba kusi ong·paa. Mikkangchiba aro video nambate tariange una bateba subscriber man·angkuchina aro chu·sokgipa ong·angchina. De, mitela. Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa. Da·alde dingtangmancha Garo Mix Local channel-ona re·bajok. Bia 50K-ko man·jok. Na·simangni dakchakachi, na·simangni ka·saanichi, bia 50K-ona sokdoaha. Dake na·a mikkangchi ia 50K-na batna jotton ka·angkuchina, anga namskaniko on·atenga. Changsatai, congratulations, pilakkon mitela. Congratulations, Mister Mix, Garo Mix Local channel mo. Changsatai anga nang·ko mitela, nang·ni 50K subscribe man·ana, na·a neng·bee kam ka·anichi, nang·ni rake kam ka·anichi, na·a da·o 50K subscribe-ko man·aha. Aiao, mairongpile, kusi ong·chaka mairongpile, angni gisik ka·tong gimikchi nang·ko mitelchichota mo. Aiao, Nokgipa Isolba mo, nang·ni Nokgipa Isolko gualgija kam ka·anichi nang·na bang·bea pateaniko nang·na on·aha mo. Aro una bate na·a man·angkugen ine anga nang·na ka·dongchaka mo. Maina na·a mande ga·sua, maina na·a mande nama, uni giminsa na·a da·o 50K-ko aramse mo bilsisa gapgija, bilsisa gapgija 50K subscribe-ko man·aha. Nimina angko ma·sijaenggen, angan Mister Khan Official-ni owner ong·a. Iasan, bye bye. Hello, ripengrang, sakantinan attamnam, aro pringonigiparangna pringnam. Indakenba, ia angni kan·dikgipa congratulation video-na sakantikon rimchaksoa. Congratulation, Mister TG Momin, nang·ni channel jean Garo Local channel 50K subscribe-ko man·ahanina, iako man·ani ramram altua ong·ja, nambejok, pilsa nang·ko congratulation, aro mikkangchiba nang·ni ia channel dal·ronggipa ong·china. Indiba mingsa nang·ko anga gisik ra·na nang·ni chonmitingo nawang dakeming bol a·kolo an·tangni su·sutangko skroke su·ba dakaniko bongneng delako. Ja·mano niara nang·ni graparaniora ripo moksa nikaijok. Like-ko mandaina ripengrang hai. Nang·ni like aro share ka·e. Sakantikon mitela. Bye bye. Hai ripengrang, da·alde Garo Mix Local channel-oni bajok. Bia angko request ka·ata. Na angna 50K subscriber man·aniko angna congratulation video tariatbo ineming bia angko request ka·ani gimin. Da·o bina tariatenga. Dakemina, congratulation. Na·a mikkangchi iana bate subscriber man·angchina, angni sika, aro bia, dakeming sakantikon mitela, sakantinan, bye bye. Rimchaksoa Garo Mix Local channel-ona, da·alde anga bini channel-ona re·baahamo, bini 50K subscriber-ko man·aha inaniko knaemna anga namen kusi ong·bejok, indakemna aro congratulations dingtangmancha, anga Garo Mix Local channel, nang·ni channel mikkangchiba tangdoanggipa, tangbanggipa ong·angchina ine aro nang· baksa, nang·ni channel aro nang·ni nokdang baksa Isol ong·china ine anga angni namgipa sikaniko aganatpana kusi ong·benga. Jerangan Garo Mix Local channel-chi re·bakujachim ba bini channel-ona, channel-ko nikkujachim, re·baemingna dakchake donangpachina anga sakantikon mol·molatpaenga. Indakemna Garo Mix Local channel-ni dakle mande namgipa ong·a aro dakchakna gisik nanggipa ong·a. Jerangkon ma·sijachim, na·a bini contact number-rangko man·genchim ong·ode, bina phone ka·emna sing·atna gita man·gen. Bia na·songna skiatgenmo. Indakemna bia angade an·tangde bilongen biko namnika, indakemna bina full support-ko on·enga, indakemna na·simangba full support-ko on·atpachina ine anga na·simang sakantikon mol·molatna gita sikpaenga. Indakemna da·alde iasan angni video, sakantikon. Bye bye.